Dans ce tuto, nous allons ajouter une barbe au visage du jeune homme. Première étape, je me rends dans la palette calque et j'ajoute un nouveau calque en cliquant sur l'icône de création de calque. Une fois le calque créé, je me rends dans la palette d'outils, je choisis l'outil pinceau. Une fois l'outil choisi, je vais afficher la fenêtre nuancier pour aller choisir un gris. Menu fenêtre et ensuite nuancier. Dans la fenêtre nuancier, je choisis un gris moyen. On retrouve les gris en première ligne et en seconde ligne dans la fenêtre nuancier. Je vais prendre ici le gris juste à gauche du rouge. Une fois que c'est fait, je passe dans la barre d'options de l'outil pinceau en haut à gauche de l'écran. Je clique sur la case forme et je choisis une forme ronde au bord flou. Je clique sur la première forme dans la liste. La dureté va rester à 0 et je vais augmenter l'épaisseur à 110-120 pixels. Une fois que c'est fait, je viens sur le visage et je vais peindre du gris sur le menton, les joues, en dessous du nez. J'enfonce le bouton gauche et je commence à peindre sans grande précision. C'est pas très grave si je dépasse sur le cou, sur le vêtement, la bouche ou encore le nez. Je pourrais par après gommer sans problème ce qui ne m'intéressait pas. Je passe en dessous du nez. Voilà. Une fois que c'est fait, on va maintenant appliquer un filtre sur ce calque contenant la barbe grise. Je me rends dans le menu filtre, je choisis bruit et ensuite ajout de bruit. Je vais définir la quantité, je vais la régler à 20% de manière gaussienne et monochromatique. Je valide par OK. Une fois que c'est fait, je vais maintenant faire une sélection de la barbe. Pour cela, je prends l'outil sélection elliptique, l'ellipse juste en dessous de l'outil rectangle de sélection. Je me positionne plus ou moins au centre du visage. Je maintiens la touche Alt pour pouvoir partir du centre du visage et je trace ma sélection elliptique et j'entoure au mieux la barbe. Au besoin, si votre sélection est mal positionnée, c'est mon cas, je positionne mon curseur dans la sélection, je maintiens le bouton gauche et je déplace ma sélection pour bien entourer la barbe. Une fois que c'est fait, je me rends dans le menu filtre. Je choisis dans les filtres atténuation et ensuite flou radial. Dans la case valeur, je vais entrer une valeur assez basse. Plus la valeur est importante, plus les poils seront longs. Dans la case mode, je vais opter pour le mode zoom. Dans la case qualité, je vais laisser par défaut normal. Je valide par OK. Grâce au flou radial, on voit maintenant les petits traits gris et blancs qui sont dispersés de manière radiale. Une fois que c'est fait, je désélectionne via la touche commande D sur Mac, CTRL D sur PC. Je me rends dans la palette calque, je passe en haut de la palette et je remplace le mode de fusion normal par le mode de fusion lumière crue. Grâce au mode de fusion lumière crue, on peut voir que le gris disparaît tout en conservant les petits traits, ici donc les poils, noirs sur le visage. Je vais ensuite gommer les poils inutiles, exemple au bout du nez, ici qui dépasse sur la chemise ou encore sur le fond blanc. Pour cela, je vais ajouter un masque de fusion à mon calque. Je passe en bas de la palette calque et je clique sur l'icône Ajout de masque de fusion. Une fois que c'est fait, je vais reprendre l'outil pinceau et je vais choisir comme couleur du noir. Dans le cas où ce serait le blanc au premier plan dans la palette d'outils, en enfonçant la touche X sur le clavier, vous pouvez permuter le noir et le blanc de telle manière que le blanc soit bien à l'arrière-plan et le noir au premier plan. Une fois que c'est fait, on vient donc sur le visage et on va donc gommer tous les poils, exemple ici au bout du nez, et je peux ainsi gommer les poils au bout du nez, sur la joue, mais également ici sur l'autre joue,
sur le fond, la chemise, je longe le bord du menton, je fais le tour du visage, et voilà. Au besoin, si vous voulez refaire apparaître éventuellement les poils, enfoncez la touche X sur le clavier, le blanc repasse au premier plan, et maintenant je peux refaire réapparaître les poils par endroits. De nouveau, j'enfonce la touche X, le noir passe au premier plan, et je peux de nouveau gommer les poils par endroits sur la photo. Une fois que c'est fait, on va maintenant légèrement assombrir la barbe. Première étape, je repasse dans la palette calque et je clique sur la vignette correspondant à la barbe. Je vais ainsi quitter le masque de fusion et venir sur la vignette contenant la barbe. Un clic. Une fois que c'est fait, on passe dans la palette d'outils et on choisit l'outil Densité Plus. Il va me permettre d'assombrir. Dans la barre d'options de l'outil, je vais opter pour un rond flou. Je prends la première forme ronde, je laisse la dureté à 0 et je laisse l'épaisseur à environ 100. Dans la case gamme, je vais opter pour gamme ton moyen. Et dans la case exposition, pour ne pas avoir un effet trop foncé, je vais entrer 50%. Une fois que c'est fait, je viens sur la barbe et je pourrai ainsi comme ça assombrir par endroits la barbe. Exemple ici, près des cheveux, au niveau du cou, au niveau du menton, en dessous du nez. Éventuellement, je vais prendre un point plus gros de 300 pixels pour passer à d'autres endroits. Et voilà le résultat. Je vous montre le résultat avec et sans la barbe. Je passe dans la palette calque, je décoche l'œil devant le calque contenant la barbe. Voilà donc l'image d'origine avec le personnage sans la barbe. Et voilà maintenant après avec la barbe.